Frigorífico Bosch. No enfría. Se mira el poliespan que tiene aquí, el aislante, resistencia de desescarche, hace los estallidos, la cliente se queja de que no enfría. Vale, el fallo no lo tenemos aquí, lo tenemos aquí abajo. Vale, aquí va un cajetín, un damper, vale, que abre y cierra, que va enchufado ahí. Vale, vamos a ver qué es lo que hace el damper y de qué se quejaba el cliente. Aquí está el problema. No es capaz de abrir y hace ese ruido. Así que una avería solucionada es complicada, vale. Porque enfriaba a veces no. Y esta es la avería. Vale, aquí tenemos el nuevo. Vemos que abre perfectamente y cierra. En comparación con el otro no tiene nada que ver, vamos. Y nos da la señal de que está cerrado. ¿Veis que pita el polímetro? Vuelve a abrir. Y le da la posición de que está abierto. Vuelve a cerrar. Y posición. Así que vamos a cambiarlo y lo vamos a probar.